Sa gudayon nga ti surat ti pagkasaritaan ni Rodel nga napoluan panang pasangbay. Rodel ti nagsurat napoluan iti panang pasangbay. Dear Manong Nemi, adu kami nga sang kapamilya Manong Nemi at titinulong iti negosyo mi. Family business. Agangkat Manong Nemi kadagiti nateng agi-impact ken agi-deliver kadagiti naduma-duma nga tiyandaan ditoy region mi Manong Nemi. Agbibiyahe kami mapanagi-deliver ken kastamaten agang angkat kami. Umay da bagsak dagiti produkto da nga nateng Manong Nemi sa mi impact i-karton wano ipan iti tiklis wano sa dinuman ti pakaipanan na sa amin to i-deliver na mapanibagsak kadagiti kumusyante iti na dumaduma at siyandaan. Makadagas Manong Nemi. Nakailit iti paggiganan mi. Tawang pa'y bukod mi nga balay. Sino ka mga kim business? Natatan kininanang, tumutulong da, kastamat kan Manong Nemi, ti asawak, siyempre, ken duwa akakabsat ko, nga adda asawa da maten, ken adda pa'y anak da. Ado kam kidiyang, nagtitinulong. Idin sa, agkas kasera kami pailaeng Manong Nemi, iti pagkas kasaraan mi nga nailan. Kunang arod ni Nelia nga asawak, ana serbina, business tayo. Kat di tayo matbangi parakder ti balay tayo. Ano nun ti arod ti ornong tayo? Masapul ti takkel balay. Tapos hindi kasta kita, umanay tayo. Sika, ken di kita anak ta. Sika ken siyak na anak ta. Dua ka absat mo, kan di kita asawa da, anak da. Natatang gininanang. May isa, dua, talo, upat. Masapul ko man ti balay nga fourth floor. Kada mano at kwarto na. Hindi dapat kami masangsango kapag ti kinabisi tayo, ti business tayo. Naging gaman nung naming iti mayot sa nga aldaw, imay ni Cousin Vicky. Cousin! Cousin Vicky! Nakapasyal ka man. Alagang nga busy kayo ay iti negosyo yu aya. Una, sangsangpit mi lang di kalman nga napan nagibagsak. Ita, madama man ti panag-impact mi. Into nung bigat, mabali mo ito nga i-deliver di ito eh. Awang kasi tikas ka na kayo nga bungakbak ng lata. Ano, bungakbak ng basit lang di mabagkat mi eh. Manulang di maganansya mi. Siyempre, tunggal deliver mi agad adamat. Pangsweldo ka na kita'y kaduaming ang mga asikaso ti negosyo. Urita ka, family business ka talaga. Daki nga gasawa. Dagiti naganak kang ka, angkel kina auntie. Dagiti duwa kang amsat mo, graman ta asawa da. Family business, mayat man. Kung nga rin, so lang ta problema mo, kinailit ti ami. Dahil nga rin ti mayak, kasin. No kabaylan nyo, nga gatangin di, mapanawa mi nga balay. Ano? Ano nga balay? Di, 4 stories. Diba? Pagkasarami na dyan. Imbiling ko kada kita kasara sa dyan, nga numaila ko kung dito nga balay, umakar naman ten. Malaksid no dyan manggatang itultuloy na nga pagpakasaraan. Sika nga rin kayat kong pangilakwan eh. Mabaka mag-migrate sa di Canada. Kasano ti kangina na. Nalakalain kasin. Kapag kabagyan tamat kat sikat ti pagilakwak, nalaka lang. Amok nga ornong yo. Amok nga ornong kayo, tapos mangipas de kayo, ti bukod yung nga balay. Tanong da kayo, ti manggatang ka na dyan. Agdadan na kayo matlang. First floor, second floor, third floor, and fourth floor. Mano ti kwarto ti tunggal floor. Kasano matati kinangina na? Nalakalain kasi. Pagsalitaan ta. O sige nga rin. Kasalitak man, kita naganakanyak. Kaya nagkita kakapsat ko. No't makunada. Ta siyempre,
pagbibingay mo lang ang family business manong name agang katinateng agibagsak kadigit tiyandaan may mesa ko mamat abalay ti pagyan na meet up hindi kasta ket bako na nga titipon kam lata. Dadangor ti pagpintasan na ta kikinawatan kami nga kakabsat agramang matel na kita asawa da na kita asawa mi di kita kakasinsin nga anak mi. Dakkel ti grupo yung manong. Siya tinanguna ket tallo ti anak mi kinelya inaudi ni Freddy ay may adati adject ni Freddy ti asawa na ket adda tallo nga anak da ni Nelia nga burdak mi ti asawa na ni Ronald tallo. Bali tallo. Tallo ka mga kakabsat nga daan kami tallo nga anak di man diyan. Yan sa kam ti asawa siyempre raman tatatang kinanang a big family. Wan. Nagsasalita ka nga rod, manong nemi, ket da mano ti ornong ti tunggal may sa karakan. Kabot tatalo kami nga kakabsat, may kapat na danang gintatang, nakibingay naman. Bale, kagudwa ti bingay ti tunggal may sa kada kami nga kakabsat, ti kuko da tatang ginanang. Sige, sige. Kaya talaga di kamayadan deta balay di gasat tayo at tayo ti pagilakuan ni Vicky. Kinuno ni tatang. Okay? Inakarotan ka salita ni Vicky. Damagik numano sa akong ti magkakata kayo. Yukit pagbibingayan tayo. Dakam nga rod tinakagatang itiday nga balay manon nemi sa amin nga problema nga nailat ti pagyanan mi. Gabuta, nabingay-bingay kami manong. Datatang kininanang isudat mangkukupar iti first floor manong nemi. Da kami mat iti asawa kiti second floor. Dagiti kaabsat ko iti agyan iti third floor ken fourth floor. Manong nemi ket dagiti anak da, anak mi. Makapagsagayasada pa manong nemi iti kwarto apagpagiso. Umpat nga kwarto. Di master bedroom sa talong anak. Idinto ta di baba manong nemi kita da talong nga okupado wano bakante. Siyempre, dalaing tatang kinanang tagyan iti master bedroom ket bakante digiti duwa. Wano talo ko na ko. May mesamit lang manong nemi ti panakakusina mi, dito mit lang first floor. Siyempre, agsisinublat kami nga agluto ti pamigat, para ti pamigat mi amin. Agsusublat kami nga agluto ti pangaldaw, pangrabi. May mesa ti banga mi manong. Manong nga pamilya. May mesa. Ako kontribusyon kami. Mano iti bingay, maited, iti tunggal maysa, nga pamilya, iti tunggal bulan. May mesa ti bapang makityanda, dinanang. Kadagiti kasapulan mi, itinaldaw. Kahit nagtuloy manong nemi ti negosyo mi, umay da kami bagsakan, kadagiti na duma-duma klase nga nateng, iti saan nga alis to nga balaylay, manong nemi, tarong, kamatis, parya, tabungaw, karabasa, i-impact mi mat sa mi i-deliver, nga bagsak kadagiti na duma-duma tiyandaan, iti rehiyon mi manong nemi, taday tati business. Nagbalin kami nga nasiyat, iti pada mangi tao, ta siyempre di barangay mi, umay dag-solicit, dagiti barangay official, no hasta kada programa. Ket bangted kami mata, dakam ti kadaklan, ti maited nga donasyon, manong nemi, no hasta nga adda fiesta, adda Christmas party, ti barangay. Kaya dumteng ti kalimendad, manong nemi, da kami ti kangrunan nga umay da asitgan, tapno agpatulong, manong nemi, ket naburay kami. Kos ka nga artiri ko na ni Kapitan. Ay, dagiti kas kada kayo. Rodel, nasiyad ti panagpuspuso na ket na kayo ti paboran ti Diyos. Mada na pintas ti negosyo. No, andag kasapulan ni tulong ket umasideg da kada kayo ket
ako kontribusyon kayo ba't nga kakabsat. Ito siyempre, dakil unang nga may tulong yun. Ano ka ta, Rodel, no ka? Ang kandidato ka doon to may eleksyon. Kapitan, huwag kanyak deta, panunod ko. Man, alam ka doon ako may sakalagay na kagawad ko. Uno saan, into no malpas ti term ko, sikat sumublat ng kapitan. Awang kanyak deta, kapitan. Nakilatan. Basta tumulong ko malatan, no? Dahil kasapulan ti tulong. Agiga manong naming iti may nga parbangon. Manong, jak puros dinamnama. Nga da agdurdurbel kat parbangon. Manong naming kabatasyak ti adda ti second floor. Siguro hanga mga datatang kinanang dada ti first floor. Siyak ti birma ba? Nga napanang kita na sino tagdurdurbel. Sandera, tigas nga oras. Sino ka? Kasin. Kasin? Uwin. Kasin. Ni Densyo na ito eh. Densyo? Kasin Densyo? Uwin. Ilokot mo kumatigay. Gabot mamok ti agnagan ti Kasin Densyo anong name no panabayakin nga saan ko nakitkita. Inlokat ko manong name ti basit nga read out ti gate. Sanda nga dagos nga simrek. Densyo, Kasin, pasang bahay na kam kuma. Mabaling ka di? Dakil ti balay mo. So nga, umanay kam lakid di. Sino ka katuan? Bale, 7 kami. Awang ka ti pakante nga mabaling mapagdiyan Kasin. Sige, sumrik kayo. Kas may sa nga at nga tao manon nemi no adag tugtog lokatam no adda kayat na ti sumangbay pasang bayem. Wen. Ilokat ko nga rod, ti gate, manong nemi kat simrek da, 7 nga peso. May sa 4 nga lalaki, 3 nga babae. Hindi ba kastakdan dito unang tibalay? Insenyas ko lang saan da makaring gortat no saan makaring nagkita kabalay. Dito tayo Kasin, kusina. Kahit yung nagkape. Lamang Kasin. Nang idadangat nga rin titanuman no name sa ako nang indasar iti skidilya, indasar kumatan siyempre di kape, sugar, ken coffee made. Templa na tibukod ng kape, no kasta. Nagtemplada amin. Hindi talyawak di kita talo nga babae manong name. Sila, saan nga babae iti kinatao da? Sila narungsot na babae. Ilit na panak itiriya, likod. Sinurot nak manunemi ni Kasin Densyo. Kasin, nabaling mas dawa ka. Mas dawa ka nun. Numuna ta, ham nyo man ng ipakita ta armasyon, amok nga armado kayo. Ito ang bakbaklayan nyo nga sako. Ano nga ito nagyan? Armalite. Damok kang kakitanda ka di Manila. Magtatrabaho ka sa dyan. Na nabayagan nga saan kang imay dito ang bakasyon dito yung lugar tayo. Kasin, noan yaman ti adda ti panunot mo, gusto ka. Ngam sambon nga balbaligas. Abed na ka dito'y. Adda kam dito'y. Adda misyon mi dito'y. Misyon? Kas kumatan niya. Saan kumabaling niya baga kang Kasin?
Di na mabalin nga dito yung may pailaing. Kasi nung kapahot siya dito eh. Sakam lang tignan tirabi. No ti aldaw, ag tinanayad kami. Kada kiti maitad nga silad kada kami. Ada talo nga bakad nga silad dito eh. First floor. Tilang naukoparan kat silad tatang kinanang. Daang kila kinanti. Sabagay oras siya lang ni makita da angkel kinanti kan kita tumakabalayo. Samit siguro ang takis. Ngayon di kita kahadwak. Basa po lang talined at kwarto. Saan nga panangan nyo? Isarek ko. Di kanan, di kita kahadwak. Basta siya lang ti parang nga simang bay. Siya lang ti amamong kadagiti kabalay mo. Sino kakadwayo datatangin nanang. Sunod again dito first floor. Second floor. Sumatihan mi. Siyak ti asawa kintalungan ako. Di third floor ni ading ko. Kenji Burodek ada di nga to. Sagtatalungan na. Saggaysa nga asawa. Intultuloy ti business yun. Kasi makita mo. Ito nagtinaladan, ado na talaga tayo nakasagana nga impact mi nga nateng. Nag-impact kami, nagbiyahe kami every other day. Napinas ti business yun, hasta. Damang ko pa yung managtulong kayo, di paday nga tao, di kabaranggayan nyo. Kaya nagyaman na, tapi nasangbay na kami. Aping sanay ka. Sabi ko tasang ko pakabasulan. Di pa nang pasangbay ko kana kayo kasin. Nagsubliak nga ruden iti second floor, manunimi, tilaing asawak, ti makaamo. Nagdanag-isuna. O mga makabasol ka, tikas na pa ng pasangbay mo kadakwada. Rodel, apay, pakabasulan ka di. Luad na pasangbayam, nga awan ti pagsangbayan na. Awang pagyanan na. Una, hang basol. Tanuad da awang pagyanan na, kahit na sumangbay kang kahit pasangbayam, madalakin bakante, ang adakes, kinaimbag data. Ngim depende di tao. Kahit mo sawen. Basol timang pasangbay kada kiti managdagdakes. Dagiti kalaban iti gobyerno. Basol dita. Sila mulot panang suportar kadakwada. Panang kanunong iti ramid da. Sa pagaligang kumata, agkabit. Lalaki ken babae nga agkabit da. Ket pasangbay mi da. Basol. Ape ko kahit dagayan sumangbay. Basol mo pa no illegal ti aramiden ta, illicit affair. Kaslakas diyan anong tulagi din no pasangbayan dagiti lumablaban iti gobyerno. Bari no sanda nga bayag. So nilaing densyo iti parang. Ngam sa nga parang iti kaadwan. So sikakin siyak lang ti makamot pud no. Sa dalo rumor kanu terapi. No naimasin tutulog tayo. Kaya papananda terapi. Ada ka no mission da. Ano mission da? Tsaka mo. No ba'y adda ti grupo ni Kasindensyo manunemi ang pinasangbay ko ngayon ako paranda ti talo nga silad nga bakante iti first floor iti nagatang mga balay. Nagtulo na tama nung name iti napindas ka anayas, tinegosyo mi, family business, umay agibagsak na kitay akin produkto kadagiti nateng, ket siyempre ikilo mi, katangin mi, sa amin to irepak, wano ipenpen, iti tiklis, sako, wano anyaman na pakaimpakan na. Sa amin ikarga kadagiti delivery truck mi, manunemi, ket siyempre, every other day ngayon ka magibagsak kada na dumaduma at siyandaan iti rehiyon.
Beto kas na kadugtay nga dito balay, manumnemi, at damat ni Densyo. Tumultulong met ka din ni Densyo, manumnemi ka iti at trabaho mi. Kasla imay simmarungkar lang isuna nga nagbakasyon. Ngayon no kasta nga rabi, manumnemi, no na imasin turog mi, rumwarda. Maysa, tuwa, talo, opat, lima, makalawas. Aging gawa nun nimi nagpakadan ni Kasin. Kasin, thank you. Ikamin. Ito agsubsublin. Tapay kahit mo kading agsubli kami. San? Hindi pa lang kahit ko kumanga pumanaw kayo. Nagyamang kami kang kakasin ha. Ako na ka. Kadagiti talo nga babae nga kakaduayo. Awan ti karelasyon na kada kayo nga lalaki. Awan. Babae di kita ng lalaki ti Rignada. Gumugubat. Nalpasin ti vision mi. Iso nga kami. Thank you Hasin ha. Kabigatan na manumnemi kada iti ka pa nagpakada ti grupo ni Kasin Densyo. Bimtak ti damag man. Nga orla talo nga pamilya tinamasaker. Oy. Talo nga pamilya manumnemi tinamasaker. Dagiti nga nga tao iti probinsya mi, kang runan na, dagiti kakompetensya iti negosyo. Manong nemi, kasla, nairanta ti amin. Ngayon, awan data iti panunot ko, ti posible nga ti akin aramid ket ti grupo ni Kasin Densyo. Nagdinamag manong nemi. Nga siyempre, di turista, terorista, iti nangaramid, iti dayta nga masaker. Panang papatay da, iti talo nga pamilya, nga mabigbig manong nemi, dito'y lugar mi, dito'y probinsya mi. Politiko, ti maysa, komersyante, wano negosyante, ti dua pamilya. Nadayta nga politiko, manunemi, ket iso ti maysa kadagidag din dinamag, nagkurkurakot iti kwarta ti gobyerno. Kwarta ti gobyerno. Mapagin ramraman damit lahingin, di kiti awan ti basol na, di kiti inosente nga na. Imagine manunemi, masaker na pandapay pinuuran ti balayda. Nagranggas na kinaramid ko na. Iso manunemi iti komentaryuan di kiti komentarista iti radyo ken iti telebisyon manunemi. No asinot akin aramin. Apay nga nairamraman di kiti awan ng basol, di kiti anak, di kiti apuko, di kiti manuga. Nakaroonay nga masaker manunemi. Sa bagay, hamat kiti makuna nga masaker no saan nga nakaro. Aging gama no nemi nga nagring ti cellphone ko saan nga nakapunbok dito nga tawag man. Sinong batak? Hello? Hello, Kasin. Tensyo? Siyak. Taulit at ba ng tegyaman ka? Thank you, ha? Kasi, dakay ka di, iti akin aramin, kada tadak kalapasamang dito probinsya mi. Diyak may bakakin ka. Ingin, awan sa baling nga mga ramin ti kasjay, no saan nga, kas kada kayo nga terorista. Abay nagkarumatin na ramid yun. Ultimo nga po ko. Rumeng lain. Tapnawan ti mabati. Mabati nga.
tumulat tumitlaing manen ti aramid bigiti naganak uno lulukin lola. Karo kayo. Kakompetensya ti maysa. Baka da dun to ti bagsak ditang produkto di kiti manalon. Baka salangan natin ti balinto ko produkto. Baka bagsakan na kami dito irik, bagas, nga ilakom. Siyempre, tunggal piso, ang daganan siya. Naramit yung kadikasin. Sa kung may magkakika, basta nalpasin division mi dita. Tayo sila, so ating mawag at kahit ko ti ulit, ngagyaman kang ka. Ngimkal pasan laeng ti makabulan manunemi, nakigtutak. Idi adda iserve da kanyak nga subpina. Ano ti basol ko san? Basabi ita subpina, ano ti basol mo? Within 15 days, kasapulam ti mangisubmit iti counter affidavit mo. Ken siyempre kasapulam ti abogado. Sika tinakitruangan ti subpina. Ta sika nga rod iti inauna, ala kayo nga kakabsat. Ken sika iti bagbagada nga nang pasangbay kadakwala. Tapakabasulat kadi tibang pasangbay iti taong nga awan ti sangbayan na. Depende ti klase ti tao. Ngayon siya kinanungan ti ramid da talagang adaman matigan na ramid da. Itinton korte ti pagsumbatam pangimagam ka na kita. Ulitek, walang personalan, siya klayang ti naituligan nga mag-serve kang ka iti subpina. Ulitek, within 15 days, makaramid ka iti counter affidavit mo. Kaya masapol nga ti abogado mo nga magilabat kang ka. Kada kayo. Tara ito kat nagan mo at et al. Kahit lang sawen, niraman pa, nagkakapsat mo, naganak kang ka. Awan ti pa kinagiganda ta sadda nga mo ti pasamak. Dakam lang agasawa ti baka mo. Ulitek, ititun korte ti pagsumbatam. Saan nga siya? Ti baka ngayon. Sige, thank you, incoming. Manong nemi siyempre namuan da tatang kinyanan. Ano na ita? Tatang, ti parang pasangbay ko ka da densyo, kasin densyo, kat basol ko. Kada ko nam. Abay, hanga may sa densyo, ti amo may sana. Pito damin tatang. Upat nga lalaki ken talo nga babae. Hindi kayo mga sawan. Yung lawlawag ko kinitatang ti amin, agraman di kakapsat ko manon naming at namuandan. Nga nakakaso at nakaso ni. Siya man tinanagan ng et al. Kunana na iraman di kiti kakanuwa. Hindi may isa nga balangay fourth upat nga stories. Kasi duman di kiti agindig, iramraman dan. Nagdakila problema manong. Adak nga nakaulimek nga legal tinegosyo manunemi. Pinasangbay ko lang ti grupo ni Kasindensyo pakabasulan. Parang protector kano, panang kanunong ti aramid, ti madi ti aramid. Yan gabot na tinawagan nak manunemi ni Densyo at na kanyak tinumber na tinawaga kisuna. Simong ban. Hello, Kasin. Kasin, ang problema ka. Ano problema? Ang damat ang kaso mi.
Basol ko. Basol mi. Ti panang pasangbay mi kada kayo. Kasalungan ng banda. Pambalin siguro nga da makasisiim kada kayo. No kasta nga rumwar kayo dito balay tirabi. Tas lamat amin nga tao kat maturog ti kasta nga oras. Baka isuda iti nagpulong. Nagka-problema ako niti panang pasangbay ko kada kayo kasin. Nasa sinumpay, iti tumulong, supit agbasol. Awan ti pagdalagam kasin. Iti mga ibauna, iti mga ibaga, mga abogado kada kayo. Ha? Wen, siyempre kasapulan ti abogado, han? Kasapulan ka talaga. Ada bukod bing abogado. Iso, iti patulog bing ka. Dita. Mangaramin ka lang tapi David mo. Nga inosente ka. Di mo amo. Nga dakakaduwag. May salaeng ti pinasangbay mo. Siyak laeng ang asinsin mo. Dadalang tiramin. I-deny mo. Awan tumat iti mga saksi nga adu kami. Sino kumangarod? Baka digiti karubayo lang. May turod ng nga tatagsaksi. Tawang pagdalagam asin. Tadam to lang tasinig. Tas sa sinuntuman ti mayat ng saksi. Idde pa mi. Kasin. Dimteng nga rod ti abogado manong naming nganyam amuna siyak timbaon ni Densyo kunana. Amang nung pakiraman naman namin man dato yun, pakataksan mo man dato ni. Ako pakataksan nyo. Amamutak daw wala. Dikat-kat ang sawa na to ni. Daka ito yung mga abogado karagit turista. Awang personalan sa sinuman ti umasidag. Iya abogado. So nga, basayab dato eh. Inaramid ko ng apidabit mo. Binasak man. Kanunungan. Iso din baga kanya ni Kasindensyo, attorney. Sige. Iso dito sadbin mo. Kaya orayan tayo. Ti umuna nga panakadeng ng ti kaso. After 15 days, manong nemi, awang matin tinaawat mi nga another subpena no kaanon to ti hearing. Tinawagan nakmanin ni parang Densyo. Ni Kasin Densyo. Hello, Kasin. Hello. Saan nga nagpursige ti kaso? Apay mo? Amo mi, nakamonitor ka muna takin ka. Saan da ka nga baybayan? Saan da kayo nga baybayan? Agbeso man nga maditi na ramin mi. Ngamrubeng launay. Nga mapukaw iti lubong di kita katatao, di ba? Wala nga mantimantikit na ramraman na kita akong basol na. Awan tinabati. Tapno awan di mangtulad it trabaho da. Uno aramid da. Tsaka mo no kanunungan ka mo no saan kasi. Pero bang una yung kanunungan na. Awan di sabaling ipaknimi. Dito'y lubong no saan nga na kita gararamid dakas. Abang nga natay ti kaso. Natay ti kaso gapatawon ti may tagsaksi. Nakaawat iti death threat na kita atap ming agsaksi. Kaya na pa yung tagsaksi. Kita nakataya ti biyagda. Kasin, siya mamatag request kang ka, agkid daw kang ka. Anya na ta? Anya nga tanong? Nagsubli ka ni si Sidong ti pamilyam. Kat kaduak mo ti pamilya kat. Kadi? Oo, kaduak ti pamilya. So, ang sangpa taki di balay mi? Sa dino yan nyo. Diyak may baga kang gano'n sa dino tayo mi. Sang pitak ti pamilya. Ang trabaho ko laeng basta nga damay, tad ka na kami nga mission. Normal, ti panagbiag mi. Ngayon no asta nga the mission mi, iso lang data. Mapanawak ti pamilya. Ngayon no malpasit ti mission, agsubliak mo ti pamilya.
Numalpas ti mission mi, dakila kwarta. Ti omega na kami. Sila kontrata. Oo. Kasla kila hard killer. Da kami tararamatin ni Apo Diyos nga mangukom kada gitirumbeng nga mangukom. So, ako na yung pagdanagan. Ikita mo ti nervyos mo. Awanin ti kasom. Kaya tuloy mo kumalatakasin, iti kinasayat mo. Pasang bayam, di kiti rumbeng nga sumangbay keng ka. Madiman ti aramid na saan. Basta tinasken, nasayaan ti pangkip mo, amang pasangbay, kada kiti kayat natin sumangbay. Manipod man idin, manunimi, kat awanin ti dimdim ti nga problema. Naisigit lang na di nga problema mano. Ti parang pasangbay mi, parang pasangbay ko, manunimi ti grupo ti kasinsin ko. Nga nangarami ti misyon na dito probinsya mi. Kaya noon nyaman dikit simbal sa runong inaramid ta manunimi awanin ti pakibiyag pay. Tinasken awanin ti kasok, nabsueltuak, kaya nagtutuloy manunimi ti family business mi. Gimanarkid di nga agpaiso. Imado dikiti suki mi manunimi di makel ti ponan mi, imado dikiti lugan mi. No idikit every other day nga agbiyahe kami, karagitoyan manong every day nga da biyahe. Every day agpatpatnag kami, agimpak, kabigatan na, ag-travel, dagiti para bunang, kadagiti mapan, mangibagsak, kadagiti nga negosyo. Kabayatan deta, agtultuloy at tama, ti parang bagsak da kada kami, kadagiti produkto, dagiti panalon, tuloy-tuloy, ti parang negosyo. Kaya nagtultuloy mat manong nemi, itinaornus, na sayaat, naragsak, ngayon kam panaglangin-langin, tatatangkin nanang, agrama mo ten, dagiti dua, akaabsat ko, ten ti pamilya. Manong nemi, iti na minsan kat talaga nga nagproblema. Iti parang pasangbay ko, iti kada intensyon. Ngayon, nasumangbay tumanin isuna, tsak to kayatin. Amukod dagsan ba. Dito nga rot manong nemi, iti pakastalitak, thank you. Iti laing mo nga nang ibasa, thank you mat kadagiti padak nga nagbuya. Ket sabi ko mat, tadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dingdingeg ken nagbuya. More power to your program. Tuwing nagyaman nga pagaya mo, Rodel. Thank you, Rodel. Thank you kadag nagbuya. Uy,